Arrancamos la clase de música. Hola nenas y nenes de Sala Verde, les propongo hoy adivinar más sonidos. Sí, la clase pasada estuvimos adivinando sonidos de transportes, en la clase de hoy vamos a adivinar este último grupito, porque también estuvimos trabajando esto en el jardín, que nos quedó que son sonidos de casa. ¿Qué podemos escuchar en nuestra casa? ¿Qué objetos, qué ruidos, qué acciones hacemos que pueden provocar sonidos y ruidos? Miren, primero van a tener que tener a alguien cerca de ustedes para que no me hagan trampa, porque les voy a poner un video con sonidos en los cuales ustedes van a tener que taparse los ojos para no ver las imágenes, porque aparecen las imágenes. Primero en sombra, pero están las siluetas así que nos podemos dar cuenta, y después aparecen a todo color y forma. Entonces, ustedes van a tener a alguien al lado. Cuando suenen los sonidos, ruidos y demás, estén así en acción, tienen que tratar de adivinar y cuando adivinen o no, el adulto les puede avisar cuando aparece la imagen para que puedan ver si acertaron. ¿Sí? Bien. Ahora los voy a dejar con este video, presten mucha atención y después seguimos charlando. ¿Y cómo les fue? ¿Pudieron adivinar los sonidos? ¿Cuántos acertaron? Seguramente un montón. Bien, para terminar la clase de hoy les propongo que en casa en algún momento se queden con los ojos cerrados como hoy y presten mucha atención a lo que ocurre alrededor. ¿Qué se puede escuchar? ¿Qué podemos percibir con el sentido del oído? Se escucharán los árboles que se agitan y se chocan entre sí con el viento de la ventana. Se escuchará cuando alguien va caminando cerca de nosotros. O se escuchará el perro de al lado que está ladrando. ¿Qué pasará en casa y un poquito más afuera? Les propongo que hagan eso y después me cuenten cuando nos veamos en la clase de Zoom. Les mando un beso enorme y hasta la próxima. Adiós.